Мархдоста тӀекхочуш долуш юучун мехаш хьаладевлла Нохчийчохь. Туьман, 2 туьман 5 соьман дазделла жижиг, даьтта, стоьмаш, кхидолу сурсаташ. И бахьана долуш, тергоечу урхаллаша дакъа а лоцуш, таллам болийна республикерчу прокуратуро. Туркойчуьрчу лоьрийн говзанчаша мехаза 100 герга операци йийр ю Нохчийчохь. Коьртачу декъана уьш хир ю бӀаьрса тодан а, ткъа иштта когашна а, куьйгашна а чевнаш хиллачу нахана гӀо дан Ӏалашо йолуш. Стохка гурахь цу махкарчу говзанчаша 120 операци йира республикерчу дархошна. Машар уггаре кӀезиг безачу пачхьалкхашна юкъахь ю Оьрсийчоь. Машаран экономикан институто бинчу талламца а догӀуш, машар безарца 144-гӀа меттиг дӀалоцуш ю и пачхьалкх. Украина ю 152-чу меттехь. Америко дӀалаьцна 121-ра меттиг. Уггаре а машар безачу пачхьалкхашна юкъахь ю Исланди, Керла Зеланди, Австри, Португали, Канада, Австрали. Болчу талламца кху дуьнен тӀехь машар безаран тӀегӀа лахлуш долу ду кхоалгӀа шо. Молхи чӀогӀа вон ду Нохчийчохь аьлла хаам бина Оьрсийчохь кхача толлучу урхалло. Иштта ледара хьал ду Дагестанехь, Кхарачой-Чергазийчохь. Молчу хинах дӀовш ца далийта, иза кхехко дезаш я шишанашкахь туьканара эца дезаш хуьлу цигара бахархой. ГӀалгӀайчуьрчу бахархошца къамел дан кечлуш ву Евкуров Юнус-Бек. Республикерчу муьлхха а вахархочун аьтто хир бу цуьнга хаттар дала «Халкъаца къамел» телепрограммехь. Иза хир ю мангал-беттан 26-чу дийнахь. Евкуровс бахархошца къамел деш гайта мониторш хӀиттор ю Магасан, Несаран урамашкахь.